Ji pu para alanglitum abang la jasemet pet jail kedam, hako jail kedam labangso amo abang mane non rit ke. Ram Hanse arong ke, jo mekar methur aphan, chonang junang, don rap aluhi maluhi ong ni jo aphan, chongjinja, chongjinja nai. Umut bukan apa sa par-e nipun lapen te ako apisi pu et bat et pen labangso si atum ta pachethang thuji aphansi alangliphan chohanglo, pen alangliphan ta chorolo, alangli apor nangchipidun apot. Pini ladak keklem kedam kadokave sitame mesen, mesen me-et pen chunpu pusi neli sitame neli ning. Arnam kethe mate Barithe Bari-e songsar pen nangkepasun karkli kaphejo along nelitum kachohang do, lapu alangli abangke nihu lo. Lasi. Mane kecho kejun abangke? Kecho kejun ke lapulo jo. Mesen kejun. To, ining samulo. Kalang ma. Ladak jasemet pet Ram Hanse arong asor aphan. Bayu aphan to na kili kibak to mata. Chorolo. Chorolo. Ako kabe teman teman. Kalang. Kibak. Ako ke mikir mesen ke. Kalang lo, kalang. Kalang lo, chorolo. Alangli ke kisias ma kalang lo. Nangli chorolo de, nangli. Dei, stop. Kom dei, kardom. Koson lo? Chojun naidun ke, chorolo ma? Ekdom ingkreng ding anlo. Kalang ma. Bak alangli lo, la Teron sang lo, alang mata lo. Lake arlok henru pen phak-ok, dei. Kontum ya, arlok henru pen phak-ok. Talo mesen lang bo. Oh, alangli ke Thengricho film along chepajan lo bang pulo. Nangtum na pen ne? Neli ke Dillai. Dillai pen. Ingka pu alang? Dillai pen. Banghini ta? Oh, choro parlo. Lapu abang alangli ahemphu lo dak ke. Lang jo tontum lo. Mane pindeng sumpot chingthang pon pensi alanglitum mane ladak jutang ateng pen keklem pon, kirim ponji aphan atum bor-i pon. Kali bang dai cholong lo ya. Karbi Anglong kelang arat do-an aphan pini jasemet pet neli la kedamtang apor neli paklang pon halaso video nangtum dolo, lasi pini abangke jasemet pet neli ladak Ram Hanse arong, mekar Teron hem, kalang lo dei, Teron hem chojun pini ke ningkan kimi lo, jasemet pet pini ke Karbi ningkan kimi arni pacheton si alanglitum labangso chojun karkli pon pini pado pon, lasi labangso aron atang kedo-an ke nanglitum aphan neli paklang ponji aphansi bor-i ponpo, lapen neliphan jasemet pet nangkehang abangphu alangli henlo, la Teron sang holo, alangsi neliphan nangbirta lo. Lasi halapu abangke neli dun nangkedun abang lo, la neli along jasemet pet nangcherapdunlo, lapen jasemet pet ahemphu abang halai ke henlo, alangli abangke ahemphu lo, Teron sang holo. Lasi details cheng mejo do-an ke neli pini kecheng mejut kedo-an paklang ponji aphansi nanglitum aphan pachini pon. Tangte kecheng mejut do-an ke nanglitum nanglangdun ik thon. Alangli abangke ahemphu lo, la jasemet pet ladak ahemphu abang lo, jasemet pini chojun vek along. Pen lapu alangli abangke ladak neliphan nanghang abang lo, pen hupu alangli abangke neliphan nangcherapdun abang lo. Kalo don atum, jasemet pet non abangke, ate bokhe jo lapu athengno ma lo, jo lapu nat abangke la ari hem lo, mate aboha hem lo, lapen jasemet pet ladak lo don atum non abangke chojun karkli abangke. Lasi kadokave details cheng mejut do-an ke nangtum aphan paklang ponji aphan neli bor-i ponpo. Okay, don atum dak abangke kunturi lo jo, don atum jo, jasemet pet jo. Dak abangke horhi lo, dak abangke horhi. Don atum non abangke angdeng ahoi abangke vo abangke that-etlo, jasemet pet vo that-etlo, non abangke longhong kethatji dolang, lasi kedo-an sitame neli nangtum aphan details cheng mejut do-an ke paklang ponji abangke bor-i ponlo pini. Kedon atum non abangke longhong kethatpo pulo jo. Karbi ajutang along pen jasemet pet labangke mecham phak-um pulo lake, labangke jasemet pet aron atang lo, labangke lo lo, labangke luro alo lo labangke. Lasi ladak abangke ok labangso ari ok kebiji balang lo, lalo. Jo don atum paklang ponlo details cheng mejut do-an tame. Don atum non abangke longhong abangke that-etlo jo. Longhong abangke that-etlo. Lasi kadokave abang tame paklang ponlo, abang that-etlo. Puthot angko ejon kethat thuji aphan non rat non chetobomlo don atum. Abang that-etlo don atum, labang ta jasemet pet that-etlo non abangke. La jonni abangke that-etlo, non ejon adusi dolang. Bo la arlok henru lo bo. Arlok henru aphan kopi pha-ok dunbomlo don atum jo. Labang arlok henru kopilo, kim pine lo ma, kangmoi lo ma? Ki-up la. Acha, acha, acha. Labang pha-ok pen chetun tho don atum, arlok henru lo lake. La jo inglong ari, la inglong ari ri lo puke ho. Hello guys, kachan Karbi Anglong kelang arat do-an aphan. Pini abang jasemet pet ningkan kimi kadokave Karbi ningkan kimi akardom pi pajir kardom de, kadokave aphan tame. Peningkan kimi along kadokave ta mephun me-et pen jasemet pet kedo kethak kemesen aphansi pachinilo. Non abangke ok hai kangthan loklo, jasemet pet dak la season along hedi. Non abangke la konat langpong pen ok kimung dolo, lapen ke jasemet pet dak abangke lang abang dure chet athema jasemet pet inglong ari pu sita hedi lang abang sapo problem chet lalo. Jasemet pet ladak abangke lang abangke lasonsi vandetlo, facility abang lasonsi bonailo, la pipe pen pu pen van mate hedi, dak abangsi vandetlo, lapen konat abangke ok kimung aphan ok abang mane thapbomlo, langpong alo, lalo abangke jo. Dak ok kimung aphan lo bodi. Oh, ok kimung lo jo. Ok kimung aphan lo. Lalo. Pong an lo bonaiji ke dak ke? Pong throk bak do tahai. Pong throk bak. Dak ke di. Lalo, dak kurusar atum aphan ta dak lo bo. Oh. Lalo di. Lang lo. Riso ejang. Lang lo. Sop ta lo di. Lalo. Lang abang so kosto chet athema hu pu pensi pipe pensi van nangkoklo. Kangthe nangphor ap avi ki-up abang lo di, kihip lo he. Anke labangke okjor, oh, okjor. Lahai abang lo di. Lalo, lalo. Avi angthe nangphor. Okay, don atum, non abangke do-an pini sitame bolap lo, bolap pen puthot non abangke sarang thokji aphan ready bomlo, lasi kadokave aphan sitame kecheng mejuk kedo-an paklang ponji aphansi neli nangtum aphan pachini ponlo tangte details cheng mejuk do-an ke nangtum nanglang. Non abangke sarang thokji aphan kisi kedang loklo. Non abangke sarang thokji aphan kisi kedang lo. Sono mungchok chelang sik dang bomlang. La, bottom, adei, do, nang, aputhak, lok asap, ni asap, korpo, kolang, karak, asa bottom, adei, do, bottom, adei, do, nang, aputhak, nang, lok asap, ni asap, hami, bottom, hami, bottom, hami, bottom, adei, do, nang, aputhak. Sar anthok abang tang-etlo lasi, manpeng lapen kardom ahin sami tang-etlo, non details non abang arat ta chetok ada yo, non abang kechut ko pulo lasi kado iphan sami paklang mantu bom po details sami judan ke lang tum bom. Ke don atum non abang ke langpong ron lo jo. Langpong ron lo non abang ke jasemet. Lapen lapu-an abang non lo bak bomlo. Non lo bak bomlo. Pen hopu na sitame sarpimar sitame ni kleplo non abang ke. Si kado iphan sitame paklang pon bompo. Hapu ta pu sarmar hamren lo, lapen lapu-an abang ke risomar hamren lo. Lapu abang sarpimar lo, pu abang risomar lo. Labang ke komat ha? Rong asar. Rong asar. Oh, rong asar nangli ahin pen pini ningje kedam ma? Pini oh, la kedam athak. Neli rong pudang delo pon neli si ladak Ram Hanse arong ke. Yo mekar mithur aphan e chonang junang, e don rap aluhi maluhi ong nihu aphan chonlinja junlinja nang pusi. Pini neli laso along nangdun, chonlinja ik pusi. Kalang. Choro lo ante, nangliphan tame. Non abang ke hanmoi kebak kecheng lo lapen ke non lapu-an sitame lo hai hai hu lapen hor kangri sitame tang ik lap lo. Lasi non abang ke jasemet pet ladak ke lapu-an sitame manpeng nangli ji dolang. Okjor lo. Okjor, okjor lo. Kabai pi han lo ka? Anke? Henru pen phak-ok. Kalang ma. Lake Arlok Henru pen phak-ok. Dei. Alo, don atum jo. Arlok Henru pen phak-ok. First time lo neli chojundun sar pen pini lason ahan kechojun longji ke lalo. Kadokave sitame lapuson klem nangji, lake nije traditional mate nije Karbi angbong pen. Hakuku pen jasemet kenangsot ahan lo. Lasi sonsi halaso kondo ta chobomlo, vanbomlo. Okjor. To, to, to. Labang ke okjor manpeng chipilo tho don atum lalo. Kadokave aphan sitame pachini ponlo. Ako risomar atum cholok la. He ka. Ako risomar atum cholok la. Kam bolo kadokave aphan sitame. Puke sarmar atum side lo, lapu samchom abang sarmar samchom lo. Panta sarmar samchom lo. Panta sarmar. Punat abang ke sarpimar atum samchom abang lo. Kadokave aphan sitame paklang ponlo. Arat ta dopik, amuluk ta dopik, pini jasemet ladak kachetong arat hedi. Ya. Punat ta bak bomlo, puta amuluk dopik lapen lapunat. Punat ta do, punat abang ke. Yo, punat ta do jo, arleng dopik an dini. Komatlo, nihu hol hak ke? Lapu ja. Oh, anke komatlo, anke soso phili ke? Soso phili ke alangli la. Oh, soso phili ke alangli do tang ho. Nihu hol hak aphuthi do anke, ingjir arlo ke? Ingjir arlo ke nangli la. Oh, choro lo, alanglitum lo ladak nangchetongdun pini abang ke. Arong ena, arong ena nangtum ke? Rong isi mat ma? Oh, anke lapu ke? Cholo lapu ta la bong ni. Chai Teron arong. Oh, choro lo. Nang naidun ke paka bo, mephun bo. Oi, to, to, to. Pu abang ke nihu. Nihu ke nanglitum ma? Oh, na pen nangtum ke? Dak arong ma. Dak arong, rong isi ma? Ba rong isi side bo. Choro lo dei ni nanglitum aphan sitame. Lapu alanglitum rong isi mat tang ho. La nihu, lapen ke ingjir arlo ta lo bo. Rong isi lo, choro lo, choro lo. Arat ta dopik lapu sarpimar atum group side lo, lapu ta do, lapu ta do jo. Jasemet pet pini hedi, arat dopik an lo kachetong, lapen lapunat ta do. Arat dopik an. Lapu ta dopik lang. Lapu ta dopik an, arat dopik. Jo. Pini Ram Hanse arong, Teron hem achojun along. Jo, arat ta dopik, jo, puta arat dopik an. Punat ta dopik. Arat do-o an jo. Punat sarpimar atum group abang lo. Punat abang jasemet pet puta sanchom isi lo. Pu angton me sanchom isi lo. Puke sarpimar atum anat abang lo. Lapen ho punat riso ejang atum anat abang ta dolo. Lapen ke hapu sarmar atum anat ta dolo. Lasi kadokave aphan sitame paklang ponlo, lasi jo ladak jasemet lake jon atum jo. Best side lo jo. Lalo. Dei. Lo. Lapen pu abang edan arong group abang lo. Kuna abang den rong asor group lo, lo penat abangke. Ajo alanglitum chetong jo. Mesen salang kedi sop ta. Oi to to to. Choro lo sop aphanta. Oi to to. Kuna sitame lo, lapu sita do lo jo puta rong amekar atum saidelo, lapen lapu alangli jasemet neliphan nanghang abang lo. Nang contact alangliphan nami choro parlo lapen lapu-an amuluk lapen ke la jasemet pet pini ladak aron atang. Mane jasemet pet ladak hedi riso ejang atum pindeng sumpot pen danglok lapen ke karcho ahin pen danglok lapen ke election lo di kali lang. Lasi nangli pen lamthe si hini than ma. Oh, to neli puji pe abangke lapulo pini dak neli punu hem bang ha arni ke-ong ako pen kunchi kundang panong bolo bosar panong pisi pini ong nihu soso pili ingjir arlo chepha pen, rong asar ro bosar bikhoi muja habe haren chepha pen pini kethok kejir, labangso along mane ansose ilitum ta pachethang thuji aphansi alangliphan chohanglo pen alangliphan ta chorolo, alangli apor nangchipidun apot. Lasi pini ladak keklem kedam kadokave sitame mesen, mesen me-et pen chunpo pusi neli sitame neli ning theponlo. Kalang. Kardom. Chorolo nangliphan sitame, alangliphan Teron sangho alangliphan tame chorolo. Lasi armu dopik lasi do-an kecheng mejo do-an ke neli paklang ponbompo. Lasi tangte nanglang thubo ma don atum. Tolo mesen lang bo. Oh, alangli ke Thengrecho a film along cheparjam abang pulo. Nangli men som jungte chethan dei ma? Surjo. Oh, Surjo Hanse. Chorolo alangliphan sitame. Pen do lapu arat dopik an jo kadokave aphan sitame paklang ponlo. Lapu ta jo arat dopik pini kachetong hedi. Kaprek kaprek arong pen dolo lasi thane dun-edetlo armu ta ongthu ong amat di. Lalo kadokave aphan sitame pachini ponlo. Lapu alanglitum abangke aluhi lo. Nanglitum kenap pen ne? Neli ke Dillai. Dillai pen. Anke lapu alangli? Dillai pen. Banghini ta? Oh, choro parlo. Lapu abang alangli ahemphu lo dak ke. Oh, chorolo kadokave aphan sitame. Lapu abang riso ejang atum jo pindeng sumpot pen. Alanglitum pindeng si ladak kam jam klemdunlo lapen ke jasemet pe ili Karbi atum aron atang ke lahenlo. Lasi alanglitum jo, jenglang jo don atum jo, mane pindeng sumpot chingthang pon pensi alanglitum mane ladak jutang ateng pen keklem pon, kirim ponji aphan alanglitum bor-i ponlo kali ma di. Oh, chorolo dei nanglitum aphan sitame jo. Address pen dolo ri lake risomar atum abang lo jasemet. Hapu ta risomar lo, risomar okorjang, okorjang atum ta dress saidelo, lasi lapuson la-an si keklem verji aphansi ili Karbi angbong chethan ponbom nangpo, chepaklang ponbom nangpo, lasi kadokave aphan sitame chorolo, lasi tangte don atum nanglang thubo ma dress sitame jo do-an ke nangpaklang pon. Langlelo don atum jo. Sonsi jasemet pet chingthang pensi alanglitum klem ponlo, ladak mesenlo kadokave sitame. Sonsi kevang hilang sitame klem ponbom nangpo arong tin pu sitame. Pindeng sumpot pen danglok. Don atum non abangke apsi koson melo si ro, kurusar aphansi arjudampo, lasi kurusar aphansi do, lasi kurusar aphansi non arjudampo details pathan. Kurusar pini labangso ase karkli abangke koson ne bukut mukan mate kos. Bumut mukan pini ladak ase karkli abangke dak neli imu ahem lo. Lasi karkli kecheng pen nelitum Hamren Pakto pen ta mesen. Along tin ta mesen. Lapen ako klem thulo ingdeng isi bumut mukan abang ta parvi par-e mepun. Lapen te ako aphisi pu-et bat-et pen labangso thu ladak Arnam Methelang kong pupu abang ta la ekdom mepik aja. Lasi pini ase karkli abangke neli imu ahem lo lasi. Ning samjin pen Barithe kethok abangke neli ning sam pame lasi neli ke lapuan chole. Kalang ma chorolo. Oh, kurusar nangliphan sitame. Lapen pu abangke Borwa lo di. Borwa lapu abangke kurusar. Anke hapu abangke? Pu abangke nelitum atirijung lo. Atirijung, oh, atirijung. Hapu abangke rong asar lo, lalo. Chorolo kadokave aphan sitame lapuson keklem pon lapen pini jutang tame kechun pon sigong lapen kepleng pon lapuson keklem pon abang mesenlo. Kadokave sitame labangso pindeng sumpot pensi alanglitum pachun ponlo, lasi hor kili idung lahai lo don atum, lasi kadokave aphan sitame paklang ponlo. Abang eri kepanji aphan kebarlo jo, alanglitum riso ejang atum di, kalima. Jo, dambomlo, labang ke jasemet pet kepan damji. Lapu abangke, labang ke pi a-ok abang lo? Ok angtong, Hemphu ok angtong. Hemphu ok angtong to nampu pulo. Kalang ma. To, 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 chorolo. Dei. Isi aron atang chok nangji pu para alanglitum abang la jasemet pet jil kedam, hako jil kedam labangso amo abang, mane non rit kepan paklang pon nangkokpo, lasi details sitame jut do-an ke nangtum paklang ponpo, lasi do-an ke nangtum paklang ponlo. To, to cholo to. Ave pajang ni, ave pajang ni. Phurui lo, hako hora phurui lo. Anke labang ke hanmi lo. Oh. Lapu abang ke chepan lo, lason abang ke tangte angko hupu oke piang deng lo. Pini la Virva Ram Hanse Rong Teron hem ahemtun nelitum arnam kethe mate barithe bari-e songsar pen nangkepasun karkli kaphejo along nelitum kachohang do, lake nihu ingjir arlo susuphili atum aphan kachohang do. Lasi alanglitum aphan kethihek pen kethan kepajirmi dam nangji alam masi ave ke avelo, kadokave rat ta theklonglo, chinilo. Puvoiphit seta, hako pen non puke asapso akacheprek do, non ke lirmi akai apotsi hako ave ahormu ta non ke masapso kopine alon chipipon nang pu pen masapso apor, ning keme ning kangsam pen alanglitum aphan, la Karbi apoho epak vet pen setame, ilitum aron atang ateng pen kechengsi ke neli la kong, nihu recho atum aphan poho epak pen chor choponji la okbor hodai de aphrang aphrang. Lapu alangli abang ke nihu lo. Lasi ke ingjir arlo, nihu si. Ke laso abang ke sila. Ingjir arlo. Laso adun abang ke ingjir arlo. Labang ke nelitum ingjir arlo ahorhak kevan atum abang lo. Par ke hola. Puke nelitum angjir lo. Lapen ke non kepaphisi labang ke susuphili lo. Oh, puke susuphili atum lo. Ke non achor mate nelitum aphili lo. Si, pi pajir mome ajat pusitame nanglitum la nihu pen chenglok ingjir arlo susuphili atum ta ning oipon nangnelo. Arnam amule chelang chot nang pu abang si neli nanglitum aphan choningrilo. Ante non abang ke pi pajir nang koloni. Lah lo dei. Kadang deh. Kini ma. Oh, oh, oh. Oi, oi, oi. Oke. Ingjir arlo. Oi, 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 oi. Puha puha abang. Abang dari orang. Oke, susuphili lo. Te kipuji alamthe ke avelo, alanglitum ning aklong pen dengponlo, ning ke-oi athai avelo pusi ning thedunlo. Anchot lo. Kante don alanglitum abang jasemet pet nihu susuphili ingjir arlo labangso aman apeng labang chipi si hodai etlo, non abang ke tangte details sem judon akon alang thu boma, arat ta dopik jo don tum jo, amuluk dopik an lasi. Kedon nang paklang pon etlo lasi, nang paklang dolang lasi nalang. Riso ejang nang dai cholok lo jo. Jo. Riso ejang nang dai cholok lo, risomar atum abang lo lake jasemet pet. Kechotang dam nang tilo, suman atum ke, suman atum chobom lang, jasemet pet prapik an lo. Apor do-ipin pensi chobang chotang kai kuli. 4:12 ansi chotang lap lo. Chotang dolo. Non abang ke mekar keprat lo jo. Jo. Chotang jai lo, chotang lap lo. Oke, don atum jasemet pet pini. Jo labangso apolor ho, neliphan nangkehang Teron sang dei. Nangmen than no, nangmen solo. Nelimen Thang Teron. Thang Teron. Oh, choro lo dei, nangphan ta. Lapen abang ke, lapu abang ke, ne subscriber lo tho jo, don atum jo. Oh, kalai le. Amen than no? Nelimen Juta Hanse. Oh, lalo. Kadokave sitame lapuson thaksi chetong thubom nang lapen share noi video sitame lapen anke lapuson ning arong vel lo na. Choro lo dei, nanglitum. Chotang lap lo bo? Chotang lap lo. Koson lo? Sir. Mesen, mesen. Mane kecho kejun abang ke? Kecho kejun ke lapulo jo. Mesen ke dei. Ekta ining sam mulo. Kalang ma. Ladak jasemet pet Ram Hanse Arong asor aphan. Kadokave aphan ta mane kili kebak atum aphan ta choro lo. Choro lo. Kadokave atum aphan ta mane Kalang. Kili kebak. Kadokave ke mesen ke. Kalang lo, kalang. Kalang lo, choro lo. Alangli ke kesiat mai pulo. Alanglitum abang ke klem rapet. Apu do saide lo, kadokave sitame alangli abang ke chinilo alangliphan sitame. Alangli abang ke lake guitar kerot kalang lo. Oh, kalang lo. Nangli pali si hudang hedi labangso music si non neli along jasemet neli ka-use lo. Halaso abang. Hala nanglitum le pongsi kevut lapen music pen nanglitum do mati. Oh, mirdong tak. Oh, labangso music si neli ka-use lo. Jongsi do pulo tangte neliphan original mo nangpi ka. Neli along doji. Doji. Oh, cholo, mo chetong nang. Choro lo alangliphan. Oh, lalo. Choro lo. Lalo kadokave sitame dan arong saide lo ilitum chetong velak. Saide lo, korte saide lo sop sitame. Choro lo de nangliphan sitame. De sop ta. Oni kardom de, kardom. Koson lo? Chojun naidun ke cholong lo ma? Ekdom ingkreng ling an lo. Kalang ma. Kopi percent de nangli non lo me non ke video bonai ne da lapen. Bonai ne ne lo netum non. Bonai ma? Nithom ne aphrang ta release lo ek. Kalang ma. Oh, la he. Kalang ma neli Lang thek. Tame. Oh, lalo. Channel men than no kadokave. Channel men ke Charlie's Release Entertainment. Kalang lo. Choro lo alanglitum cheparjam ta mepik lapen lang mepik. Labangso la ilitum ke den. Hello ke Charlie. Kali lo. Thekpik amat lo alanglitum. Lang bom tame. Lalo, channel ta lalo. Netum non nithom aphi. Kalang. Nithom aphrang ta netum release lo ekta. Hala festival aphuthak. Festival Oh, lo, festival lo. Asapso ro chomchom lo he. Chomchom lalo, lalo. Choro lo ni. He, de. Noi chotang lap lo ke? Chotang lo, chotang to, choro lo. Alanglitum labangso committee hisap hedi. Ka-shooting lang mepik an lasi kadokave sitame humri damnon. Alangli chethan lo mati di lalo. Don ko. Non abang ke mekar ta prat bom lo, lasi neli ta ning sampik lo labangso Ram Hanse Arong achojun Teron ahem. Neli naidun along ke kopai lo pusi matha lo. Lasi kecheng meju don ke nangtum langpon bom lo, lasi pachini lo. Ani atum ta kili ke chepaduk. Non alangtum jo hala pu-an ke chotang lapen si alanglitum pu-an chepaduk pen si non kecholok lo ani atum ta jo. Dini kali ma. Di, ta, ta, ta. Choro lo de kadokave aphan sitame kili kebak. Kemesen apot. Pakasano. Kedo to mekar rong mekar sitame cheprat lap lo jo, avelo jo, kadokave sitame sop damik lap lo, non abang ke jasemet ke dak arnam cheponpo ha hem an, lasi details che meju don ke nangpaklang pon lapo do to. Kijutsi angdeng. Arnam chepon lo lalo. An chijai pen sangkangdi amat anke puthot isi lang abe de langthe along langthe lang. Bese langthe vakpo, rup langthe vakpo, jo ningvi, jo pini arni, jo pedap adap, aphuthak ekor keplang ahem, emu keplang ahem, aphuthak pithe pen, puthe pen, pi mukrang, po mukrang, pi rasingja, po rasingja pen, pini jo arnam kethe pen, arni kethe pen, aphuthak thok hamphang, jir hamphang, thok melo, jir melo, aphuthak jo hamren melo, hamchong melo, vomut melo, vokan melo, aphuthak ser langthe melo, rup langthe melo, aphuthak o Hemphu arnam, Mukrang arnam, Opera Singja arnam, Opera Singja arnam, meji bo, chokji bo, ekor keplang ahem, emu keplang ahem, sorai damji, sorai damji, arbung pangtangji, arthe pangtangji, pulo tangte la, ser langthe, rup langthe, nangdeng mesen, achor ne than mesen, angkar ne than mesen. De, sop than de. De. Ser langthe ne than mesen, rup langthe ne than mesen, atheng ne than mesen, ave ne than mesen, jo ne kor keplang ahem, ne mu keplang ahem, achet chethan lonang, angkak chethan lonang, achet nangthan me de, angkak nangthan me de, sop ne than, bon ne than. Pithe kangtang, puthe kangtang, pithe adak, puthe adak, tirpi adak, tirphong adak, pi mukrang, po mukrang, pi rasingja, po rasingja pen, meji bo, chokji bo, kor keplang ahem, mu keplang ahem, athik than mesen, aven than mesen, athik nangthan mesen, aven than mesen. Ser langthe vakpo, rup langthe vakpo, achor ne than mesen, angkak ne than mesen, achor ne than pame, angkak ne than pame, sot ne than tato, bon ne than tato, achor ne than tato, angkak ne than tato. Wai, mepik, kardom, kardom, kardom. Pithe melo, puthe melo, tirpi melo, tirphong melo. Se langthe bakpo, rup langthe bakpo, to. Pu phoroi phrui, phoroi ora kre, kre. Oh. Se langthe bakpo, rup langthe bakpo, se langthe ke bakpo de, rup langthe ke bakpo de. O arnam kethe, o arni kethe la, ekor keplang along, emu keplang along, basa si kethirji, basung si kethirji, inglong kethir ason, alok kethir ason, inglong kethir ason, alok kethir asonji, basa thirsi, basung thirsi, matha nangne, jadi ne, sok kerai, sok kerai damji, pulo tangte matha nangne, ri ne, kor keplang, mu keplang aphan la, jo de matha nangne, jadi ne ji, ne pulote sok kerai, sok kerai dam nang, o bophong arnam, o boni arnam. Achen ne than mesen, angtang ne than mesen, meji bo chokji bo matha nangne, jadi nangne ji le pu tangte. Sot than than nang ta, penang thare pisi than ri. To. The rup langthe, achat chethan si nang, angtak chethan si nang, pi alam lo ma, pi aki lo ma, piching alam lo ma, piching aki lo ma. O bophong arnam, o boni arnam, jo pedap adap, jo pedap ani pen ne ke ham, reng pen ne ke ham, chong pen ne ke, bophong pen ne ke, boni pen ne ke, bophong keme tangsen, boni keme tangsen, ham reng keme tangsen, ham chong keme tangsen, langthe keme tangsen, langpong keme tangsen. Apotsi la, pithe keme-etlo, puthe keme-etlo, nang arnam kethe, arni kethe, nangning biri dokok, thin biri dokok, mo, ene, niri rede na, nidu rede na, pusi nangning kebi, thin kedo, kebi kedo apotsi la, hili kedo, hepak kedo seta nangri verpo ta ho, nangthok verpo ta ho, nangjir verpo ta ho, inglong kethir ason ta ho, alok kethir ta ho, ason ta ho, lapusi nang nangning kebi chole pu tangte isi ek tepar, isi par bade arnam isi ini pos ta, isi pakup si mata, song. Lake ko, ne ke pu pen thik ke. Nang bi pede na pu jo. Nangning nang apor ma, lai. Okay, dam dum jasemet pet, non apor hedi la arnam chevan ta tanglo lapen ke pini apor ta dolo ba arleng dolo ke. Jasemet pet ladak la Ram Hanse Rong, Amekar Teron ahem achojun, ase karki ta mesen, lasi kadokave Karbi Anglong arat pusitame, share non video sitame ketheklong an pusitame, lapen ke nangtum la-an se neliphan sitame nangtum support non, lapen ke keng kejut kedo-an ke neli paklang pon-etlo, lasi aron atang jasemet pet nelitum ladak ke lason kenlo, lapen ke jasemet pen nelitum hadak pen dak an kevang ke kilometer 12, 13 jok lason lapuson bak doji, lasi la-an ajak pusitame nelitum vanglo, lapen aron atang paklangji aphan lasi nelitum lake east anatlo, lasi west asor pusitame nanglitum, lalo don tum tangte pini kelam verlo, lasi puthot a-vlog chetong phin tangte.